our roots, our culture. Unqandi ukuba ugqwese uye phambili nawo ngalamazwi ke ndiyabulisa kuni ndibulisa kakhulu apha komkhulu bethu mamphathu ndiyakhahlela torhwana ndiyayazi musasikhahlela thina ndibulise ooceba bonke abalapha nanku premier wale ndawo ward councillor ndidla ngothi ngupremier ewadini kuba izinto zoburhulumente eziqala phaa kuyo ndibulise nezinye ii-councillors ezikhoyo awu MMC banje angacutha kulaa ndawo utshaya qha angayitshumi Khamela Tyhopho onokwindla utho wathi inyamanyamakazi wathi ngumnqabaza wehlathi ndiyabulisa kuwe ndibulise le team ke xa MultiChoice bethu osingayo ukuba bekungengabo ngesingekho apha tu inkosi yethu ucela ukhangela inxiwa torho lamanenekazi afumane indawo ohlala ndinewari uba bayabengezelisa eminweni le ndawo tusobakhangelela nabayeni abazawuhlala nabo kula manxiwa kodwa kandazi ipolyandry into ekhoyo bawuzitsholo ukuba bacinga uthini ngendawo i-constitutional right yabo uba bafuna uadoptha le nto yepolyandry nokuba nabayeni ngababini ulungile kuthi ndibulise ke ii-friends zethu the media that is here nabahlali balapha eTsholomnqa basandi molweni bethu ndibuhlungu nje uba abantwana besesesikolweni mhlawumbi nyani bafuna sibe bafutshane kakhulu kuba ngabona abantu besimele basithetha kuwo ndibulise amagosa elasebe lethu nawo kwamasipala akhoyo aphakathi kwethu sino-acting HOD phaa urhuqa team ndiyanibulisa ke nakuye district director wethu ndifuna nakhokhi ihlaza mntana bese kuthiwa ukuthi igama lami ndinonceba Khontsiwe ke ndingumamvundle ke mna ke ubiocache ukwachobota umsothukazi inyoka emnyama ecandiza izebe ubheke elisuthu umenje wamhlophe ndintombi ke ezalelwe ngapheshe ndaze ke safudukele entabethemba kodwa ndihlala eqonqe ngokwempangelo ndigodukile mpela ngoku abakhumshayo torhwana bawutolikelana kaloku ndiseTsholomnqa kwasandi ndithi nithethise amagqunukhwebe uyava phaa amagqunukhwebe akazuzazi izinto zesingesi siyavuya ukuba lapha ukuba inxalenye yomsebenzi eneneni singurhulumente asingeke sikwazi ukwenza yonke into sodwa ngaphandle kwe-private sector yiyo loo nto sithi umsebenzi owenziwa ngu-MultiChoice sothulela izinqwazi ndicela nibaqhwabelizayo namhlanje abantu bahlala eTVini banqena upheka imbiza abapheka imbiza zitshe noko bayawubona umvuzo waloo nto kuba ke noko nangani nimane nibhatala ngenyanga mama ubhatelanga pressurizwa ngabantwana kodwa ibenefit yaloo nto namhlanje nansi they are plowing back to the communities. This is social responsibility. I thank you very much again. I would like to say to you, and thank you for choosing Eastern Cape and this area in particular. You have chosen KZN, Western Cape or whatever province, but in your plans you chose that Eastern Cape must be the one, and particularly Buffalo City. This is our only proud metro, Kelly. Yeah. Metro yethu esinebhongo ngayo asinamgalelo kule metro siyilawula ngokupheleleyo le metro so siyazidla ngale metro inkosi ngokuzisa
le program nale project apha kule Buffalo City yethu yebhongo. Mhlawumbi ke ekuhambeni kwethuba sawude sitshintshe nelo gama kodwa kwangoku sisithi Buffalo City. Nifika ngexesha elinzima MultiChoice to assist us as the province and government of the Eastern Cape when our children are embarked and engaged seriously in drug abuse. Abazali bathandaza umthandazo ongena amen, because ukho ndoda ithile ndiqinisekile indoda ke emadoda ndixolele that has come to destroy the future of our children, and I'm very worried. So we must stand up and do something about that. Uyabona njengoba nibanika indawo emizini yenu nithi vulani ivenkile nicinga bathengisa isonka, woe unto you. Ngapha kwesasonka kukho into ezobulala ikamva labantwana benu kuba bamapha babuye sebengasabambiki. Ndicela ukuba ke noko ke sizibuza umbuzo thina ngakumbi kuwe Nkosi, anditsho uba ndakublame kodwa ke amakomkhulu wethu kumele bamazi umuntu ohlala apho uba wenzayo. Asibazi namagama abo, sibabiza my friend. Ndimuntu uba niyabazi nitsho uba ingoMohammed nguHashi and bonke ngoHashi ngoMohammed. Ndinewari uba asiyithathi serious into obukho bethu phakathi kwendawo esihlala kuzo. Bondiza apha ndibukela umntu manje kuseKapa na owulula i-toilet paper ebethuma umntana eshop njembe ewulula le toilet paper kuthi gqithi ipilisi kule toilet paper. Mna ke into yoba nyani uba bendinamandla ngendisithi mabahambe ngoku bangene ukutsha after very serious and deep screening. Sisengxakini. Uyabona xa kubulawa ulutsha lethu ithetha ukuthi ikamva alikho apha eSouth Africa ngoba abantu abadala bazawuphelelwa ngamandla kungekudala. Ndicela ke ukuba nabantu nicebisana apha ekuhlaleni ukuba because niyabaza abantu bathengisa ezi-drugs abantu abadala basebenzisa abantwana ezikolweni. Hayi ndifuna ke sithi kule nto yoba siyazi uba sizokhuthaza abantwana baziselwe ibala badlale sesibaxhase bazali babo. Abantwana ningathi hayi awuxovanga hayi iwashing, libe khona lokuxova libe khona lewashing ixesha kodwa xa ebaleni masibaxhase ide siyobabukela ngoba basinda kwezinto ndithetha kuzo. Enkosi Ntombi ngokuba ube uvume ngoba nalento usumntana erehab ukuba ngaba yena kafuni ithi psychology the patient must be willing. Uba kafuni akekho apha. Thank you very much. That's a very big and serious courage. Ube namhlanje jonga unemedal. Uyabona? That's a good reference ayikhathi imqhobelizana. Abaninzi uyabona xa uthi umntana kufuneka irehab awuzubakho pha, and abantwana abaninzi have absconded erehab. Kunzima uyigqibela 21 days kwabanye babuye omnye ayigqibe but relapse. So enkosi kakhulu and sisifundo nakwabanye abantwana. Uyabona enkosi kakhulu nyani baninzi ke abazali baxakane nale nto abangenathemba. So isport kubazali abalapha neenkokheli ezilapha funeka niyazi uba it's a unifier. Abantwana bane-tendency yokuba kube kwi-village fights apha fike kuliwa ngento engavakaliyo uyababuza to a point yoba abanye baphele beyeka isikolo bangayi esikolweni because uyayazi uzawuya phaa abethwe kulalala ubufunda kwenye ilala. Uba kuliwe esikolweni into abaxabene ngayo phaa kwezi shop soloko bebekuzo. So uba niyaba-encourage abantwana to play sport funeka niyazi uba niyabadibanisa because xa bebhizi bedlala phaa bepractice akho mntu uzabasalibala ukufocusa kwinto ebenzene omnye phaa ezantsi. Okwesibini isport si-instilla idiscipline. Unyanisile xa utshoyo because idiscipline yokuba makuyiwe ejimini because awuzusucceed if you refuse to go to the gym. So instill idiscipline nendlela yokuba uyazi uba kuthethwa njani nomntu omdala. So isiyanceda kakhulu. Ngaphezu koko umzimba wakho uba sempilweni. Ungabi yo-candidate yomane usiye ekliniki yothatha i-treatment. Ndikamba ndifuna ukukhuthaza nabanye abangangam nabangaphantsi nabangaphezulu uba it's high time now that we play.
noba nidlala ntoni man into oqonda bayithambile for wena xa uqonda ezinye ezirafu kakhulu kodwa babe kusiya ngokwethu pheseleni esingakulonyaka every household can have a ball so that every household sifuna active citizenry up asifuna abantu bonqenayo ngoba kuhlala xa ndiqalibhe kangaphela ngimane ulandela okanye ulandela umthunzi u-invite impilo engekhoyo kuwe utsho ufike unebhegi egcwele izipilisi make sincedisane no-Department of Health neenesi zethu ezikliniki nasezibhedlela ngokuthi xa si-active in sport siyazi uba tyhini hayi noku-ityhuzi izawucutheka babuze abantu wenze njani ubuqomba kangeqhweleni tu xa uyaba neento ezithile oziyekayo wamane uyodlala ayikho rongo loo nto leyo udlala ugqapha udlala upuca nje ube active ushukumisa igazi liyakroka liyabhloka nethi soloko limile nje niyava kwaba ke bangangamcutha iminyaka yakho siyayireverse njengoba ucinga fanele qhoba nebirthday manje ucelebrate ukudala sisi kodwa xa u-active kwisport iyareverseka la minyaka so I want to encourage you uba sonke masibeni involved kwinto yokudlala singangayiformalize wethu kodwa masisupporte nabantwana because this is our future leaders niyibonile italente elapha uyabona sengizawubuya Mr. Mfenyana uba ndibona indlela ekuculwa ngayo apha ndizawuthetha nomphathiswa wakwa-education uTata Gadi ebesiza apha ndiyafuna umcelela uxolo uba nivile ukuba i-Department ka-Education khange ikwazi uspend 100 million technically ewe yiyo because imali yakwa-education kodwa technically yila Department of-Public Works and Infrastructure le ingakwazanga ukuchitha la mali ngenxa yezinto ezininzi abazenzayo phambi koba kokhiwe izikolo abantu baqumbele u-education ndimshiyeke kwintlanganiso phakathi kwakhe no-treasury lo waba imali kunye no-Public Works and Infrastructure kuba bafuna ulungisa le nto yoba ngoba kublenywa u-education yet ayingo-education kwakha umuntu owakhayo osebenza njenge-implementing agent ku-Department of Public Works but because imali yakwa-education abantu banomsindo gqithi sinezikolo ezinerufu eziwayo sinezikolo ezibhuzayo sinezikolo ezingenamacingo abantwana bethu uyaqonda so kona it was meant to build schools where there are no schools kodwa ke yajika so ucele uxolo kakhulu uba yeyi utsho ngonisendleleni akakwazi uyimisisha latana nam ndifuna ye phaa because kule financial year sizawungena kuyo nge-1st ka-April asifuni kwasenti izawujika and Premier is very strong about that. In fact, the African National Congress le indithume apha kule department otherwise ngendingumntana sekhaya ndingumabhayi ohleli phaa ndingeyomphathiswa na-MEC. African National Congress says it's treason not to spend money when there is service needed to the communities. So funeka siziphathe sizive siubhinqa ube mfutshane ukwenzela sithi make sure siqinisekise uba there is no money that is going back to the fiscus. Izawuthathiswa kwi-province esebenzayo so umphathiswa ke wakwa-education ucele uxolo ngenxa yaloo kodwa ubulela kakhulu MultiChoice ngokuba izikolo ezi zezakhe thina sincedisa kule nto yekasport le department yethu njengoba sibakhuthaza nje sifuna laa talente lo mntana mosukhuliswa nje ngokwabakwazi umane mbona ikhabelitye okanye jiju plastic zenza ibhola umsebenzi wethu ke kuqwalasela italente yomntana esekula level yobuncinci thina simkhuthaze simxhase nangoku sizabaxhasa kulo nyaka sawuqhumisa uthuli siyakhuthaza ke ne-local clubs ngoba kaloku abantwana bangekho sikolweni kodwa esibafune bedlalile so sizawukhuthaza ke inkosi ukuba ii-local clubs mazibe active zidlale asizukwazi bavusa belele ke sithi sibaphikiti ngoba ngekhe lo gidi baphinde bolala ngayo masibabone bephithizele ebaleni noba linamatye ukwenzela uba sizothetha nomasipala wase-BCM uba oh yini please with the infrastructure grant sicela nenza amabala phaya abantwana badlale ngamazwi ke ebendifuna nje ukuwathetha uba masikhuthazane apho siyakhona siyaphaya ebaleni siyonikezela ngebala mandicele yabona ke ngoku apha ndicela njengomntana omntu abantu banento ukuthi into karhulumente abayiphiweyo okanye i-private company like MultiChoice xa benomsindo besilwa ngezinto abalwa ngazo ndicela ukuba noba seniqumbe kangakanani
nobani nomsindo kangakanani icashikiswe yeni icaphukisileyo mhlawumbe nifike ekliniki ngekho mayeza okanye nafika unesi esetini nabe nina nigulo okanye nabiza i-ambulance then ambulance delayed to come ningaphazameli kule property. Ndiyacela hayi ndiyamcela, this is your own property. Umsindo wenu nitapha phantsi uzibethekise ngentloko edongeni, ningaphazamisi kwiproperty yeyenu. Nesikolo xa sesilapha ayiseso sakwa-education, nesikolo sikarhulumente sese-community. Ndiyabulela kakhulu ngaloo mali. Sabulela kakhulu ma'am, sabulela kakhulu MEC. Well, with no further ado, let's take it back to 2019. Olukanyo no Makazole Mapimpi, they take us through the memories of when they scored Abana Bonkuwa, Abana Banestuko. First people to score a try in the World Cup for the Springboks.